Mkul yiwet n lxalat n ccuhada, ad ten-irḥem Rebbi, tesɛa taqsiṭ n tudert-is yettwajerḥen s ccedda n lgirra i d-yewwin listiqlal i tmurt n Lezzayer, d tayeḍ tt-itebɛen ar tura. Am teqsiṭ n Nna Ferruǧa n taddart At Yiken, tɣiwant n Buzgan, yeqqimen ɣef n lǧerḥ n wergaz-is ccahid Ɛmer Iḥden, yeǧǧa-tt-id d tilemẓit mebla ma sɛan tarwa. Teqqim deg uxxam n wergaz-is, tbedder yiman-is, tettkemmil deg wussan-is mebla ma tɛawed zzwaǧ ar ass-a. Amek i tɛaceḍ akkit iseggasen akkin iɛeddan? Amek i tɛaceḍ akkit? Amek? Ttḥuccuɣ-d adlis, sɛiɣ tifunasin. Txeddmeḍ weḥd-m? Xeddmeɣ weḥd-i, gganeɣ weḥd-i, bexlaf Rebbi sɛid. Ḥuǧǧeɣ tlata iberdan. Allah ibarek. Awen ibarek akk, nekk ur sɛiɣ ara, ay wagi zuɣ, ay wagi. Ad yeṭṭef Rebbi s tarfa. Taqsiṭ n Nna Ferruǧa am tin n Nna Faḍma Ḥaǧem n taddart n At Ɛica i d-yeǧǧa wergaz-is yemmuten ɣef tmurt, Ḥaǧem Muḥend Mulud, ad t-irḥem Rebbi, yeǧǧa-tt-id di leɛmer-is 26 sna. Yeǧǧa-tt-id s dderya i d-tesker, am mi qqlen d irgazen, u mazal tbedd ɣur-sen d tarwa-nsen. Imi ara ten-testeqsiḍ, lxalat-agi ttarrant-d ala s ddeɛwa lɛali, s lemni lɛali i wiyaḍ. Ḥusseɣ s lɛeslama-nwen, mreḥba yis-wen. Ad wen-d-yerr Rebbi lxir sɣur-s. Tusam-d armi tesɛezzem-t, ad ig Rebbi lwaldin-nwen, ncallah. Ccuhada yemmuten, ad ig Rebbi lǧennet d ṛṛeḥma, ad wen-d-xelfen lqima, ad wen-d-xelfen lehna, ad wen-d-xelfen, ncallah, ad wen-d-xelfen, ncallah, lxawa. Ncallah. Ad wen-d-xelfen lxawa n wagar-awen, wa d-ittiḥnin afa.